Lub ntuj tsim noob neej lug nyob rua nplaj teb. Lub ntuj tsim tau ib nkawm nam txiv. Nkawm nam txiv hov ces txom txom nyem kawg nkaus le. Tug quas yawg mas hlub tug quas puj tshaaj plawg, tug quas puj los hlub tug quas yawg tshaaj plawg le hab. Tab sis noob neej tsim tau lug ces ob tug lub neej tsis xwm teb los tsis xwm chaw, ob tug nyob tau yaam txom txom nyem kawg nkaus le. Khwv dlaab tsi los tsis tau dlaab tsi, khwv nub noj nub xwb. Muaj ib nub ces tug quas puj txhaj le tau has rua tug quas yawg has tas, Koj txiv aw, kuv es yog ib tug neeg tuag teg tuag taw, twb tsis muaj lub zug nrug koj khwv noj kam haus, tab sis koj hlub hlub kuv le, kuv yuav ua caag txhaj le paab tau koj? Nkawm nam txiv ntawm nuav lub ntuj rau lug, tug quas yawg muaj laaj lim tswv yim plaab plaws ua tau ib puas tsaam yaam, tab sis nyob le ntawm tug quas puj ces yog ib tug tuab neeg tuag teg tuag taw, tsuas tau qhov zaum pw noj lawm xwb. Ua rua tug quas puj quaj quaj kawg nkaus, tug quas yawg txhaj has rua tug quas puj has tas, Koj nam, txawm wb txom nyem npaum caag los muaj ib nub twg wb yeej yuav tsum peem dlhau xwb os los. Tug quas yawg naj nub naj nub moog ua zug, tab sis ua caag lub ntuj tsis muab txuj moo zoo rua ob tug kag le. Tug quas yawg txawm khwv npaum caag ua zoo npaum twg los tsis muaj ib tug tuab neeg nyam. Ua hauj lwm txawm sab npaum le twg lub fwv yuav nrug los tsis muaj ib tug tuab neeg qhuas le. Yog le ntawd thaum tug quas yawg ua hauj lwm taag, tug quas yawg moog has rua cov tuab neeg uas nplaav nwg ua hauj lwm has tas, Txug caij txug nyoog kuv yuav moog tsev lawm, mej muab nqe zug rua kuv. Au, nam tsuv tus tub nkeeg zoo le koj ko, koj tseem xaav tau qe, koj tseem xaav tau nqe zug hab no los? Koj puas paub has tas nub nuav kuv kom koj tuaj khu kuv lub vaaj, koj muab kuv lub vaaj zaub khu puag taag le, koj tseem xaav tau nyaj nqe zug hab? Koj moog koj txhob tuaj ua num lawm nawb. Los pav, tab sis kuv twb khu lub vaaj zaub tav npo lawm. Yog koj tseem tsis pub lub vaaj zaub qhov nyaj uas kuv khu rua koj rua kuv hab, kuv yuav ua caag khwv tau noj? Koj twb paub hab pum nroov tas kuv leej quas puj kuv leej nam taab zaag muaj mob nyob tom tsev qaug txaaj tog kuv xwb. Yog le ntawd kuv twb tuaj khu koj lub vaaj taag lawm, txawm koj tsis muab nqe zug ntau rua kuv los koj muab rua nyuag yaus coj moog yug tshab yug nqhes hab mas. Tsis tau, koj twb khu tsis tau le kuv lub sab kws kuv nyam. Koj moog koj txhob tuaj lawm nawb. Koj yog ib tug neeg tub nkeeg dlhau lawm, koj ua dlaab tsi los yeej ua tsis zoo kag. Thaum lub sij hawm hov tug quas yawg hov nwg mom lub sab kawg nkaus le. Nuj Tees txhaj le tau lug, lug ntsho ntsho ua rua Nuj Tees mob mob lub sab kawg nkaus. Thaum Nuj Tees lug txug rua tom tsev, ces Nkauj Lig twb nyob tog Nuj Tees lawm xwb. Nkauj Lig nyob ntawm qhov rooj tog Nuj Tees txhua txhua nub txhua txhua mo, vaam has tas Nuj Tees yuav nqaa zaub nqaa mov lug rua noj. Thaum Nuj Tees lug txug ces Nkauj Lig has rua Nuj Tees has tas, Nuj Tees, caag koj tsis nqaa dlaab tsi lug le? Koj twb moog khu los pav lub vaaj zaub, ua caag los pav tsis muab dlaab tsi rua koj los? Ntuj, kuv me Nkauj Lig, xyov yog kuv nqaa tau txuj moo dlaim ntawv tsis zoo lug ua neej nyob rua tam nuav los ua caag. Kuv twb khu los pav lub vaaj, kuv khu kom zoo tshaaj plawg, tab sis ua caag los pav tseem has tas kuv khu tsis tau le los pav lub sab nyam hab, los pav twb tsis muab nqe zug rua kuv. Mob mob kuv sab kawg nkaus le. Kuv me Nkauj Lig, ntshe mo nuav wb tsis tau dlaab tsi noj ces ca kuv lam moog qhawb qos coj lug hau rua wb noj, yoog tshab yoog nqhes os nawb. Thaum lub sij hawm hov Nuj Tees txhaj le taug taw moog rua tom ib co qos ntoo ntau ntau. Nuj Tees moog khawb cov qos ntoo ua le caag tseem sim muaj kag ib tug nas tais lug muab Nuj Tees tshev lawm hab. Tshev has tas, Nuj Tees os Nuj Tees aw, ua caag koj tug neeg ntawm koj yuav txom nyem pluag kuv le koj ko? Ib yaam dlaab tsi los koj tsis cog, koj puas paub has tas cov qos ntoo no yog kuv cov? Os, tog ib sib ib sib pluag lawm los vim yog koj dlob coj moog rua koj nam quas puj neb ob leeg tawg lawm ne yom. Tog kuv cov qos ntoo txhaj le tsis txaus kawg le. Kuv nim nteg tsis tau tub sab, hnub no kuv pum teg lawm lauj. Kuv tsis txaus sab rua koj, koj yuav tsum tau them rua kuv. Ab, nam tais, twb yog tshaib tshaib nqhis nqhis los mas, es kuv pum tas koj cov qos ntoo no twb ntau ntau ncw ncw kawg nkaus, ntshe koj yuav noj tsis taag. Cas kuv dlawj li ob yaam coj moog kis noj mov nuav yug plaab tshaib tuav kuv lub plaab hab kuv tug niam nkauj lig xwb os. Kuv tsi pub, nub nua koj nyag kuv le qos ntoo, kuv nteg tau koj lawm ces koj yuav tsum tau them kuv ib maaj. Ab nam tais, kuv yog ib tug neeg txom txom nyem, kuv khwv dlaab tsi twb tsi nce teg, kuv yuav ua caag txhaj le them tau koj ib maaj mas? Koj ca le them rua kuv ces them xwb los mas. Yog koj tsi them ces kuv yuav coj koj moog rua tom nom tom tswv. Ua rua Nuj Teem nyuaj sab kawg nkaus. Nuj Teem txhaj le tau has rua nam tais has tas, Au nam tais, yog le hov kuv tshuav ib tug txiv neeg, kuv tug txiv neeg hov yog ib tug txiv neeg uas luj rog sab heev, cas kuv muab kuv tug txiv neeg coj lug them koj, es koj txhob coj kuv moog rua tom nom tom tswv. Thaum lub caij nyoog hov, tug nam tais txhaj le tau nrug Nuj Teem moog tom tsev moog caab Nuj Teem tug txiv thaim neeg. Thaum caab Nuj Teem tug thaim neeg moog lawm ces Nuj Teem lug zaum rog rua ntawm ntug cub quaj twb ywm ca xwb. Nkauj Lig txhaj le has rua Nuj Teem has tas, Nuj Teem, ua caag tug nam tais hov txhaj le tuaj ua kub ua ntaiv heev ua luaj, tseem caab wb tug txiv phaw neeg moog lawm hab? Es yog ua caag? Ab Nkauj Lig, ntshe yog kuv txuj koob txuj moo tsis zoo, kuv yug lug ua neeg nyob rua noob neej nuav, kuv txom nyem sab ntsws ua luaj los ua caag kuv lub neej kuv khwv dlaab tsi los tsis nce teg le. Nyuaj kuv sab ua luaj nuav ces Nkauj Lig, koj nyob huv tsev es ntshe kuv yuav ntim su ntsag es ntshe kuv yuav moog, kuv yuav moog ntshav seb puas muaj ib tug kws saib saub, saib seb yog kuv lub neej yog tim tug dlaab tsi tug swm zeej kuv ua tam phem le caag tam taag lug, ua caag tam nuav kuv khwv tau le caag los luag tsis kaam, khwv tau le twg los luag tsis muab. Nkauj Lig, koj nyob nuav ces koj saib xyuas koj tug kheej rua kuv hab es kuv yuav taug taw moog, kuv yuav moog ntshav seb puas muaj ib tug tuab neeg qha tau txuj kev taug rua kuv os. Ab Nuj Teem, kuv twb tsis muaj teg tsis muaj taw, kuv twb tsis muaj lub zug, es yog koj tseem moog lawm hab ces kuv yog tuag tshaib. Kuv twb tsis muaj teg tsis muaj taw, kuv twb moog tsis tau rua qhov twg, es yog koj tseem moog lawm hab es kuv yuav ua caag os? Yog le hov ces le caag los koj yuav moog ces ca koj aub kuv nrug koj es koj pum kuv wb ob leeg moog, es koj txug twg los kuv txug hov. Ces Nuj Teem xaav xaav, Nuj Teem tso tsis tau Nkauj Lig tseg hab, Nuj Teem txhaj le moog txav xyoob coj lug hab tau ib lub kawm uas luj luj hum nkaus Nkauj Lig nyob. Nuj Teem txhaj le tau muab Nkauj Lig raws rua hum lub kawm ces Nuj Teem txhaj has rua Nkauj Lig has tas, Nkauj Lig, kuv hlub hlub koj los kuv tsis tuaj yeem nrhav tau rua koj noj koj haus le ces tu tu kuv sab kawg, kuv tsis pum qaab yuav ua le caag es koj lam ua nrug kuv nyob. Nuj Teem, koj yog tug khwv, kuv yog tug nyob xwb. Qhov zoo tshaaj ces kuv has rua koj paub has tas, ca koj txhob tsiv kuv moog xwb. Yog has tas koj tso kuv tseg nub twg ces lub nplaj teb ntawm nuav tsaus ntuj nti, txawm kuv tsis dlig muag los kuv zoo nkaus tug neeg tsis pum kev lawm Nuj Teem. Ces Nuj Teem txhaj le aub Nkauj Lig, ob tug txhaj le moog lawm. Ob tug moog rua txuj kev dleb dleb kawg nkaus, moog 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 moog, ob tug txhaj le moog ntsib. Ob tug moog moog, ob tug txhaj le moog ntsib ib tug yawm txiv laug laug kawg nkaus le. Tus yawm txiv hov laug laug, plaub hau dlawb quas paug, ntseg ntseg ib tug pas nyob rua ntawm ntug kev, no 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 kawg nkaus le. Tshee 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 tsis muaj mov noj, tseem txom nyem tshaaj ob tug lawm hab. Ob tug tseem muaj zaub mov ntim, ob tug tseem muaj cev qhob dluag tsoo tsho hnav, tab sis tug yawm laug hov tsis tuaj yeem muaj ib yaam dlaab tsi le, tsuas yog has tas pw ntawm ntug kev zab tshaav zab naag xwb. Tug yawm laug txhaj le tau has tas, Ob, ob tug me nyuam, mej yuav moog lawm twg os? Ob, yawm laug, wb yuav tuaj moog nrhav seb puas muaj ib tug neeg txawj saib saub. Wb yuav moog seb wb moog puas txug rua lawm qaum ntuj, es wb yuav moog noog txug wb txuj moo, ua caag tam neej nuav wb txuj moo yuav phem ua luaj. Kuv miv Nkauj Lig yug lug los tsis zoo teg tsis zoo taw, kuv yug lug los kuv txuj koob txuj moo tsis zoo, kuv khwv yaam twg los tsis nce teg, khwv yaam twg los tsis tsim nuj le os, es wb yog moog nrhav, hab wb yuav moog kom pum qhov tseem ntsab lug seb yog wb ua dlaab tsi txhum tseg. Ob, miv tub, yog has tas meb moog no ces, yog meb moog txug no ces meb moog noog seb ua caag kuv txuj koob txuj moo yuav phem ua luaj. Kuv muaj cuaj leej tub cuaj leej ntxhais los caag tsis muaj ib tug ntxhais ib tug tub hlub tau kuv le. Kuv muaj vaaj tse luj, kuv muaj yim leej quas puj los caag kuv yim leej quas puj saib kuv tsis tseem ceeb, ua rua kuv zoo nkaus tug dlev thawj thab, nyob zoo nkaus dlev vuab tsuab, tsis muaj txaaj tsis muaj chaw. Ob tub, yog meb moog ces meb moog noog, es meb rov qaab lug qha rua kuv, kuv yuav nyob ntawm nuav tog meb nawb ob tug miv nyuas. Nkauj Lig saib nwg no no tshee tshee kawg, Nkauj Lig txhaj le tau cev hlo dlaim choj nyob huv lub kawm rua has tas, Laug, no no koj ces ca kuv muab dlaim choj no rua koj. Ab, miv Nkauj Lig, koj muab rua kuv raam koj tsis tau ne. Kuv tseem hluas ces tsis no kuv, no los kuv tseem thev taug. Tam sim nuav twb ze lub caij yuav tsaus ntuj, ntshe ib chim yuav kaj ntug yuav no heev le. Ca koj khaws kuv dlaim choj khaws ca ib chim koj tau vuv os. Yog le ntawd Nkauj Lig hab Nuj Teem ob tug txhaj le moog lawm. Ob tug moog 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 txug ntawm ib tug paag dlej. Tug paag dlej hov luj luj kawg nkaus le. Nuj Teem txhaj le has rua Nkauj Lig has tas, Ab Nkauj Lig, wb txug ntawm paag dlej no ces twb tsaus ntuj, ca wb pw. Luj, kuv muaj yim leej quas puj los caag kuv yim leej quas puj saib kuv tsis tseem ceeb, ua rua kuv zoo nkaus tug dlev thawj thab, nyob zoo nkaus dlev vuab tsuab, tsis muaj txaaj tsis muaj chaw. Ob tub, yog meb moog ces meb moog noog, es meb rov qaab lug qha rua kuv, kuv yuav nyob ntawm nuav tog meb nawb ob tug miv nyuas. Nkauj Lig saib nwg no no tshee tshee kawg, Nkauj Lig txhaj le tau cev hlo dlaim choj nyob huv lub kawm rua has tas, Laug, no no koj ces ca kuv muab dlaim choj no rua koj. Ab, miv Nkauj Lig, koj muab rua kuv raam koj tsis tau ne. Kuv tseem hluas ces tsis no kuv, no los kuv tseem thev taug. Tam sim nuav twb ze lub caij yuav tsaus ntuj, ntshe ib chim yuav kaj ntug yuav no heev le. Ca koj khaws kuv dlaim choj khaws ca ib chim koj tau vuv os. Yog le ntawd Nkauj Lig hab Nuj Teem ob tug txhaj le moog lawm. Ob tug moog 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 txug ntawm ib tug paag dlej. Tug paag dlej hov luj luj kawg nkaus le. Nuj Teem txhaj le has rua Nkauj Lig has tas, Ab Nkauj Lig, wb txug ntawm paag dlej no ces twb tsaus ntuj, ca wb pw ntawm nuav ib hmos, pig kig kaj ntug wb mam moog. Koj nyob twj ywm nuav, kuv moog nrhav seb puas tau dlaab tsi rua wb noj mov. Nuj Teem txhaj le muab Nkauj Lig tso rua ntawm hauv paug ntoo. Ces Nuj Teem moog, ua caag Nuj Teem txawm moog nteg tau ib tug qab qus nyob rua tom hav zoov, yuav coj tug qab qus coj lug tua noj. Ua caag tug qab qus txawm ca le txawj has lug, tug qab qus txawm ca le quaj ca le seev, tug qab qus txawm ca le has tas, Ab, ob tug miv nyuas, ob tug miv nyuas, meb tsis txhob tua kuv os. Meb tua kuv es kuv tshuav kuv zaag miv nyuas, kuv nyav yug tau, kuv tseem tshuav kuv ib paab zeg qai uas kuv twb tsis tau puag es twb tsis tau dlaug. Es yog meb muab kuv tua ua mov noj nyob rua mo no, leej twg yuav moog puag kuv paab zeg miv nyuas nam tub? Leej twg yuav moog nrhav rua puab noj puab haus? Es meb tso kuv los mas. Ua caag Nkauj Lig saib tug qab qus txawm ca le txawj quaj hab txawj has lug. Nkauj Lig txhaj le has rua tug qab qus has tas, Leej nam puj qab, ua caag koj laam txawj has lug? Yog tug swm zeej dlaab tsi, caag koj txhaj txawj has lug, hab caag koj yuav has tau tu sab ua luaj? Ab, miv Nkauj Lig, kuv nim qhuav yug tau ib paab miv nyuas, kuv muaj ib paab qai, kuv tseem tsis tau puag zeg tsis tau dlaug, es kuv tuaj nrhav noj nrhav haus xwb, thov meb txhob muab kuv tua es meb tso kuv rov qaab, es tso kuv moog puag kuv zaag nam tub os. Kuv ntshai ntshai kawg le os. Ces Nkauj Lig txhaj has rua Nuj Teem has tas, Nuj Teem, ua caag nam qab nuav laug neej no tsis tau nov muaj ib tug qab txawj has lug. Nam qab no quaj quaj nwg tas tshuav nwg paab zaag nam tub no ces ca wb tso nwg moog hab os. Nuj Teem txhaj tas, Ntuj aw kuv me nkauj lig, yog wb tseem tso nws moog hab es wb yuav noj tab ntsis ua mov na. Kuv me Nuj Teem, wb yog tuab neeg, wb muaj tes muaj taw, wb muaj lus ncauj lus lug, wb muaj laaj lim tswv yim, wb muaj ntau tsav ntau yaam zoo saj. Luag yog tsa yog txhuv, yog luag pom yeem thov yug lawm, tso luag moog os mog kuv me Nuj Teem. Txawm has tas wb tsis tau ib pluag qaab noj los, wb yog tuab neeg, wb tseem ntshav huv lub haav zoov no muaj txiv hmab txiv ntoo nta ua luaj, wb mam le noj. Nuj Teem ua tsis tau le caag, txhaj le tso tug puj qab qus moog lawm. Pib kib kaaj ntuj, ob tug txhaj le hla dlej rua saab tid. Ua caag ob tug muaj moog txug rua lub haav zoov uas yog lub haav zoov tsawb le tsawb xwb, ua caag tsis tau pum dlua ib qho dlaab tsi kag uas yuav txawv npaum le hov. Ua caag zaj hov ob tug lug zaum rua ntawm lub pob zeb, ua caag ob tug txawm seev has tas, Ab, kuv me nkauj lig, kuv aub aub koj ib nub nuav es lug txug nuav lawm es txug txug sav ces ca kuv muab koj pheeb ntawm nuav kuv moog ce dlej ntawm phua taub kom puv wb le moog. Ua caag lub pob zeb txawm ca le cu ua zug koog, lub pob zeb txhaj le has tas, Ob, ob tug me nyuam, muaj tug swm zeej dlaab tsi meb tuaj txug ntawm nuav? Ob, kuv nyob tau txhab txhab puas xyoo tsis muaj tuab neeg tuaj txug thaj tsam ntawm nuav. Meb tuaj txug ntawm nuav meb zaum kuv lub nraub qaum mob kuv dlhau lawm nqeg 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 nqeg. Nkauj Lig txhaj le has tas, Ob, pob zeb os pob zeb, caag koj txawj has lug hab? Cov pob zeb nyob rua tom kuv lub tsev, kuv nyob kuv nkeeg nkeeg nyob, kuv has lug ib nub ib nub twb tsis muaj leej twg txuas lug tau. Es koj yog neeg los koj yog dlaab, ua caag koj txhaj le txuas tau lug nrug kuv os? Lub pob zeb txhaj le luag luag has tas, Hi hi os, kuv ces kuv yog nrab neeg, kuv yog nrab dlaab, kuv yog leej pob zeb nyob rua ntawm thaaj chaw ntawm nuav. Txhua txhua tug tuab neeg dlhau kev lug puab tsis zoo le meb. Meb dlhau kev lug meb ncaj nraim lug zaum rua sau kuv xwb. Yog le ntawd kuv txhaj le nrug meb tau pem thaam lug ntaag. Nkauj Lig txhaj le has rua pob zeb has tas, Pob zeb, ua caag koj txhaj le tsis ua tuab neeg? Ua caag koj twb txawj has lug, caag koj txhaj le xub ua ib lub pob zeb nyob rua ntawm nuav xwb? Kuv ua lub pob zeb luj luj nyob rua ntawm nuav txhaj le yog qhov zoo, vim rua qhov naag luj los txawm naag ntub kuv los kuv yeej yog lub pob zeb lug thaiv ntuj thaiv naag. Tshaav txawm kub los tsis hnov mob kuv vim kuv yeej tsim lug nyob le nuav. Tuab neeg txawm ntaus kuv los tuab neeg mob hab tuab neeg lug ntshaav xwb, kuv tsis mob kuv tsis ua caag. Tuab neeg txawm muab kuv txav tu lawm tsheej qho los tuab neeg tej nav ntaj nav tsag, nav ntaj nav tsag khi tshe xwb, kuv tsis ua le caag. Yog kuv ua neeg nyob rua nplaj teb, nplaj teb tsis muaj txuj kev ncaj nceeg nyuaj kuv sab dlhau lawm ne. Ua caag koj paub ntau yaam ua luaj? Koj puas paub na, kuv yog ib tug tuab neeg nyob rua nplaj teb, tab sis lub ntuj tsim kuv lug tsis muaj teg tsis muaj taw. Yog lam ua tau, kuv xaav ua le lub pob zeb le koj xwb, vim txawm kuv yog tuab neeg los kuv tsis muaj teg tsis muaj taw, ces zoo nkaus kuv tseem yog lub pob zeb zoo le koj los naag luj naag tseem ntub kuv, tshaav luj los tshaav tseem kub kuv, tsis taag le hov los kuv tseem. Ua cas hle na, koj twb muaj qhov no txhob hle thiaj zoo nkauj, nws ua nws li no hos. Nws ua nws no thiaj zoo nkauj heev os. Baby, ua koj nws thiaj zoo nkauj. Kaj tug mam pais, ok. Txawm has tas kuv tsis tau ua lub pob zeb los kuv ua neeg nplaj teb los kuv twb tsis muaj teg tsis muaj taw, ces twb zoo taam ntua le kuv zoo nkaus lub pob zeb twb tsis muaj tug